Añárar bazi ekkóta kemp or mazé ekkóta ki asé, Esselam mosjid buli hoó. Esselam mosjid yíanor mazé añára zon hoddúr hoitó. Tóile añára zai saidé ottór mazé tará 50 zon maiyafuain accíl, hefzohána yían. Hefzohána yían, kemp háfurire hefzohána yían, ottu asé mosjid, lamattí hefzohána. Mosjidottún ze mottob buli asé, kintu eddó báñgiye, mosjid eddó báñgiyore 50 zon maiyafuain kiliyar bútore goli giyé goi. Golonor fore ehón ki duwá nilai faijjé, zibá nilai íba mora, zibá nilai íba mora. Nilai di mora nilai de, añí nize bazare, añáttu zon foran cót gorí bad diyé cíde añí, bái en sóna yána. Ere kessú kessú maiyafuain endilla de asé, matá hot diyóre, burha hot diyóre za, ar kessú de asé, noróinna mikká óiye de endilla asé. Te ere bútore aró duwá maiyafua, añárar de asé Moulana Jamal sáb asé de añár boro bái. E Moulana Jamal sábor cúddor báni duwá asé. Salaha Zerfar eriya, Salaha buli hoó, Moulana Jamal sábor báni eriya, Salaha Zerfar duwá asé, itaráre de asé, añí fonná foráiya. Te itarar muk zubani, ehón de asé itaráre fonná foráir, itarar muk zubani. Madrasar hefzohánar de asé, doin dhákottú bóle boro faár. E faár íba báñgiyore de asé, madrasar doin dhákottú foijjé diya. Doin dhákottú fori, doin dhákottú ze maiyafuain boiccé madrasar, ere beci issá de asé ítara garor foijjé de bóle. Te ítara deikké, ítara sób dahá, sair zon de asé mara giyé de deikké. Yar fore ítara uttor dhákottú boiccíl, uttor dhákottú ítara fóñt uggwá accíl bóle, fóñt bani eri aigiyói. Te ya hodún moijjé, hodún no more, yián aijjó sói gorí detail zana no. Baade hefzohána yíanor háfes sáb uggwá, íbare de asé fulice dóri loi giyé, háfes sáb Zerfar uggwá mara giyé bóle ze. Te aij foijjonto detail eddúr, sámne de asé aró zani faille, onorare hoi aiccé deriya. Ar de asé, ziyán de asé madrasa buli hoór, añára loi 10-15 minit, 10 minit añí za fore deriya, aijjó no zai, ó Zerfar dunuware saibálla aiccí de. Salahar Zerfar dunuwa, añárar de asé báni no ne. Haindar mazé wal, yían báñgi boiyare, hainda báñgi wal, gar wal, hefzohánar uore fori, maiyafuain beggún tole fori giyói. Fañs só zon anik nelai faijjé, aró nelai no farer, nelaibólla kucíc gorer, beci kurer maincé. Toi en fañs só zon nelaiyé de, hénti dui zon gom asé de, aró beggún mori giyói. Toi doca ariya ki zomini gozob denne, Allar ottú gozob denne, yían hoi no fari. Toi hás gorí beggúne dua goríban. Allaye zehétu ítarare meçir bútottu dó rokká gorí fare, meçir bútottu dó Allah pake sailé no mari fare, hefazot gorí fare. Te beggúne dua goríban, Kuran hádis foredde hodún maiyafuain. Toi Allar ottú ki monca óiye hoi no fari, buzí no fari, duniyair mazé góthona beci dhoóñr dhoóñr soler. Te añára ek talot así, Allar córiyot ek talot asé, Islam torika, Islam dórmo ek talot asé, añára ek talot así. Tóile hísabe honte Allah naras ór falla añárar loiyóre. Yíanti dui ek dinor bútore durgóthona beci góther de dahá zar. Beggúne hás gorí dua goríban, incállah Allah pake añárare hefazot goríbolla. Allah fottek zonore dinor torof kéyal rakíyore hotábattára hoi aibólla. Zuhuror nomaz fori mottor muttosil ham yián óiye diya. Toi ehón aijjó kurakurir mazé asé. Toi yiánor mazé tokriban asé 60-70 zon foijjonto maiyafuain asé de. Maiyafuain de, maiyafuaindor forar de. Ustad asé de, maiyafuain ustad asé de 10 zon de. Toi 10 zonor bútore góttu maiyafuain hozon, ustad ókkol zuhuror nomaz fori mottor hozon uiththé ande, mui fura detail di no farom, ziya meçir bútore hozon goli yián hoi no farom. Ar fuain ó sáte hozon aiccé de hoi no farir de kiyólla hoilé, fuain nomaz fori mottor fuain aiyé de zuwa. Te hé hísabe sáte, ende anta asan sáte maincé hoó de, no rongole 20-25 zon fuain házir óiye hoó. Te Allahu alam, te ustad ó hoó aiccé, onora sáte fura detail mui di no farom diya. Ende ustad 10 zon asé de, hín ki kessú házir no táibo niya. Te er bútore goli giyé de ustad só, zin házir accíl fuain hín só beggún sáte haindar bútore dhúki giyé. Te yián sáte añt gorí za mare engorí foijjé de fuain holla lara mare sáte haindá ai fori giyóre hoi no fare. Te haindar baziyóre sáte, moktob yián baziyóre sáte dhebal dir. Dhebal híyane théli loi zai sáte moktobor sal só, ekkán sáte haindá só, tinnán ciz fuaindor gat foijjé de. Ekkán sal foijjé, arekkán dhebal foijjé, arekkán sáte haindá foijjé de, tinnán foijjé de. Ínti bútottu niyala bicí muckil ói giyé de, yíanolla bicí der, thaim hádde zuwa. Te cúkuriya de. Yiánor mazé ekkán mohila hefzohána accíl. Ancto zon foijjonto mudares asé. Baade maiyafuain asé de, 55 zon hoilé falla. Aññí aros goijjúm, onora zedún ulama ekram ókkol asó, ze ziyót mara asó, gór ók, ezzahan ók, madrasa ók, iskul ók, za ók, endilla musibot zagattú zor, zetún foijjonto zoror hóbora hóbori mare zoror ekkán andasa hom no, zoror ekkán mani hi lahár ziba asé hom no zagói. Onora meherbani gorí ore nize yó endilla ekkán gofolotor mare no táiba buli acá gorir. Ar manúic ókkol gofolot asé de kintu onora húciyari diyóre, mutanabba gorí ore, e kisímor musibotottú basai buli acá gorir. Ekkán onora báfo de aijja endilla masum masum ar koumor manúic musibot ín zargói de. Ínor uggúa, ínor mosul hodún táit fare. Ínor mosul hodún táit fare. Aññí yián aró hoiyúm, onora ulama ókkol ettefak ó. Onora ulama ókkol ettefak ó, nozoriya kayem goró, beggún dec laibo de onorar uore aiyó. Mane, baade manúic ókkolor ettefakor dawot do, manúic ókkolor solor ami de hékmot ektiyar goró, manúic ókkolor nicó. Zette ettefak óiyi añára, zette ni añára nozoriya kayem óiyi añára, hátiyar sári, ostoro sári, añára decót zaibar bóli ekkán rasta neilibó. Aññí acá goijjúm, e musibottú uddár ói fari de ham zedún asé, inor mane añára lami, añárar koumoré, añárar nosoloré, endilla nahók musibot ókkolottú basaiyóre, hók ekkán ham, hattá ke iín zodi sai, lo hún iín zodi sai, jan iín zodi sai, añárar hókolla, dinolla, kolimalla ditam, diya foittó buli ore añára ekkán kiyamotor maçor mare yó bout kisímor faitam, duniyait tó ekkán fotá faitam añára. Acá gorí onora sániyan mutanabba óiyore, manúic ókkolore mutanabba goríba buli ore. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Te yiánor bodola añárar uore aiyé diri, gorá fore diyan no gorí, no gorá fore diyan gorí buli yiánor bodola Allar torfóttu añárar saza de diri. Iín zedún ehón yá Malaysiar maze duk fair añára. Saudi Arobot duk fair, har duniyar maze beggúla kuna kuna duk fair, noni añára yá, iín har gozob hoi fare na, har mehénnot hoi fare na, Hafez Ataullah Jununi sábor beggúnor gozob iín koum tiyar fore fori aiyé diya yá. Yar agottú añárar decór maze mari mori eno accíl. Te bodac gorí no fari kiyé, elóm foijjé de hini, lorar gormene, kiyé lori sori no fare, kiyé foicá ori kamai no fare, er maze manúic híya neille de híba, híya dila lain. Híya neille de manúic ín, kessúye foicá kamalla niyot gorí neille, kessúye bodac gorí no fari neille, enen híba uggúa lain. Lain óile híbar maze mehénnot gorí decór bútore zan diya no accíl, sámmodi rasta no fa maincé. Ar ki goittám hoiyar beggúne ekka uggúa báfi neilliya. E 2017 maze zedún manúic decótti neilliya, e iínor gozob iín beggúnor uore fori aiyé diya, añárar uore fori aiyé diri beggúnor uore. Kiyólla? 2017 maze, 12 maze ze manúic neille iínottún moidanor maze zam mari, battayor maze moidan eri di beggún neili aigiyói. Neili ai baade ki gorá fore de no gorár. Goré di tarare les tani tani baijje mari feler. Dú feler ekka ekka. Saza giya modot goribi ne, saat dibi ne, network dibi ne, baijje furai feler. Allah e tuáñra aijja 10 bosór mula sailam de, tuáñra de azadi loi aiye no, azadi tui aiye no, hók loi aiye no, hók. Maincóre se doya nize loi zan zar gori ano, tuáñra no báfor, engore, engore, kúdai bahot deki endilla ne. Aijja tuáñra uore musibot iín. E musibot iín beggún har decór maze aibo iín. Iín serof mujahidor meherbani iín. Ze mujahidtún neille iínore añára saá no donor duara Allar torfóttu añárar uore iín aiyé di, yián di dile, mai yián aniba di beggúne. Ar honó ekkán nai er, serof ekkán. Mosjidor maze ya, odin na hailla foru, haindanga bangi ar Amir sábor górot gua, Amir sáb bole, doñr Amir sáb bole, zafai giyói. Aijja de asé modrasa zafai giyói. Toi musibot aile Allar buzurg ódde nekkar ódde basi no fare de, iín forer gai diri. Edún zaga no bánger, modrasa gán, modrasar maze foille gai meri iín. Amir sábor gór gán foille gai de dikko ne? Ehón foribo diya. Ehón zobanar maze aró tin Amir sábi goribar honó hók no, modrasa foribálla honó hók no, elóm foribálla honó hók no, eta miyanar maze. Sera meri, sera azadi kengori loiyum de, hók kengori loiyum de, bodola kengori loiyum de, eta miyanar maze añára hamin gorir de. Mori giyé gura fuain, Allah zano nosib gorok. Doñr doñr mufti, muhaddes, muhten sáb, mufti sáb, doñr doñr moloi hodún, dola bolot hodún na, dillar modde fune fune gúre de, iínor gaar fore foitto, beci kúci lagito, beci kúci lagito. Abu Ammar Jununi, Junjuni sáb, dec uldá félaiye, dola mari, eén gorí, héen gorí, ó haiwanor fua ziyán ókkol dec 2017 maze uldaiye de né. 1982 ni tuáñrare uldai uldai aiyé de. Lasor maze Abu Ammar Jununi aiyéro Duniyai yián hoi faijjé de añáráre ullai de yián. Yián añára tuáñra cúkuriya gorí aró. Hé yadi muúmika zaibar thaimor maze tuáñra híbar daigunore baijja mari felor. Híbaré doilla bodoilla enjam lagor, eén goror, héen goror, o héen goríba né? Te har kiyóre ki ono hoibar nai. Zar icca moni te goror hoilé, Allaye hoóde sai táko, tuáñra ki goró, tuáñrar uore ki musibot aiyé, tuáñra intezar goró. Ya, modorasar uore no giya, Amir sábor uore fori aiyé de. Ki hainda báñger de, no, no, hainda báñger de, hainda báñgi feler de. E nasi nasi maiyafuain de, nattu ókkole, midine bái ókkole, zenakur ókkole, faf gorór to, to faf goillé hainda yar hotó cóibo. Nasi nasi dor dor hun loi, dorfor dorfor gorér de, no dehór social mediar maze, ín beggún Rohingya maa boin ókkol. Ei ín nasar duara hainda bodnam no gorér de, bái forór de, forór de. Sinta no goijjó, sinta no goijjó. Allaye gura gura fuainto fetturer gori Allaye ítara zona nosib gorok. Ítara ustadtunor gar bora bora hoito de. Ítara ustad dor dor ustad, muhtem, muhaddes, mufti sáb, Cekul Hadis sáb, muhtem sáb, en doilla doilla asé, eriya dala bolot, zotolleiya bolot, hé, ene hodún bolot tolot hodún asé diya. E cuni cuni 200 komiti boinne diya, dilla motor, hara zanzalor hiyeti duñrot diya. E inor fore fora forot diya. Dola dola bazuga diyare UN jastik, UN lestik, Laura Cik, en Cik, hodún hodún hotá tara hoó diya. Inor fore fora forot diya, fakka cukka masum baccagun basi no fare diya. Fakka cukka masum baccagun basi no fare diya. In beggún mujahidor gozob foredde, mujahidor saza añára beggúne fai diya. Kiyólla mujahidor zeddúr sáat diya fore, zeddúr modot gora fore, zeddúr gora fore, eddúr añára no gorí diya, Allaye dehér. Óma koum inde endilla na hoi, koum inor fore en gorí gorí diya bekkúne kessú úñciyar ónne, Allar torfótti sáat de, sáat de, sáat de. Sai táko, sai táko. Aijja hoddún hodún moijjé, ei duru. In ek macor bútore beggún biya félaibo, iya félai diya. Ek macor bútore biya félaibo ina. Rut, rut nela félaibo ei mecin ettina. Ki hoddin, hoó moijjé 50 zon moijjé de né. Ek macor bútore 5000 nela félaibo iya maa boin, héndilla mecin salu. Héndilla mecin salu, añárar maa boinor mecin. Fuain azi gile goi, tuai fali uddun loi zaibolla mani no fano ni. Ore maa babotti kiyá lara fore de, aru honi fore de wa, kiyá Allah buli wa. Sinta abbe no goijjo, Allah zona nosib gore gura fuain. Ítarare ustad ókkolore, maa bafor uore, doñr doñr bái endor uore, juan ókkol asé de, ítar uore musibot nai bolla Allattú mago. Har cúkuriya, biyar dile maf gorí diyo. Assalamu alaikum.